Un momento hopi grandi pa pais Aruba en berdad. Vooral ora cu nos realisa cu e funcionamento di un pais y e base di un comunidad ta e palabra confiansa. Esaki ta algo cu nos tur mester por reconoce cu den e ultimo decadanan mester wordo restableci den nos pais. Confiansa di nos comunidad na gobierno y e confiansa dje gobierno na nos comunidad y nos ciudadanonan. E trabou aki como funcion den funcion politico pero tambe den momento aki den un funcion apolitico mi ta kere ta e trabou di mas bunita cu un persona por eherce den su carera of den su profesion. Nos tin cu cana e caminda pa garantisa cu nos estado di derecho ta funciona debido. Y esaki nos por haci solamente ora nos institucionnan ta fungi tambe di un forma solido, den un forma eficiente, den un forma cu structuralmente ta sirbi e ciudadano manera debe ser. Esaki, den momento aki, banda di nos como miembro di Parlamento, cu tin cu garantisa e base huridico y hiba e control di e maneho di un gobierno, n'e momento aki nos lo wordo asesora pa un ombudsman, ombudsvrouw, cu lo bay garantisa cu locual cu ta ehecucion di e maneho y e leynan aki, locual cu ta e servicio, locual cu ta e confiansa aki cu mester wordo restableci bek den nos pais, lo wordo haci tambe debidamente. Nos tin un caminda grandi y largo nos dilanti, pero mi ta sigur si transparencia y un bon representacion digno lidera cada un di nos cu ta eherce un trabao den nomber di pueblo, nos lo logr'é. Señora Bryson, sea orguyoso, mi ta kere nos tur na inicio di e etapa aki sirbiendo pueblo, Ta un etapa sumamente bunita, un etapa cu niun hende no lo kita for di bo den bo bida. Y esaki mi ta kere mas cu nunca mester inspira bo y alabes tambe poco poco traha riba e trayectoria pa gana e confiansa di pueblo, pa informa pueblo tambe kico ta e balor awe di tin un ombudsvrouw na Aruba y kico ta significa pa nos trece bek e confiansa cu e pueblo aki mester haya di nobo pa nos por tin un estado derecho cu nos por ta orguyoso di dje y cu ta funciona debido pa pais Aruba. Masha pabien Aruba, masha pabien na famia, masha pabien señora Bryson y mi ta desea bo tur exito di mundo. Danki.